Ахәаша аҽны ахәылбыҽха Кьалашәыртәи аӡхыгалагатә станциақәа ҩба русура иԥҟьеит. Иазгәаҭатәуп урҭ 5-6 шықәса шырхыҵуа. Дара рырҿыцразы изныкымкәа аусурақәа мҩаԥган, аха акапиталтә ремонт ҟаҵамызт. Уажәазы зусура аанкылаз анасос аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирҿуп. Уи анхыркәшахалак, 3-4 сааҭ рыла анасос аҭыԥаҿ иқәҳаргылоит ҳәа азгәеиҭеит Мераб Анқәаб. 1000 куб, 1000 тонна, 180 метра иханагалоит абри анасос. Ну, иԥхасҭахеит, ибжьыст ажелезо, нас аиха аҩныҵҟа иҭоу аротор аӡы иафт, иара дара-дара иахыҵәиуаз, акылҵәарақәа ҟанаҵеит, аподшипникқәа ԥнаҽеит, аподшипник хҭатәаз аҭыԥ ԥнаҽеит, егьеит. Иахьа асабша мҽыша азавод аус ауӡомызт Агәыӡера. Иахьа ашьымҭан аахижьҭеи убра ҳаан, ароторқәа ҳгеит, ҩ-роторк убра иҟоуп. Иахьа нас акы ықәдыргылт астанок аҟны, аҟаҵара иалагахьеит. Убри ианаалгалакгьы, егьигьы иалагоит аремонт аҟаҵара, амни аротор аҩныҵҟа, анасос аҩныҵҟа иҭагылоу аротор. Арезервуарқәа ирҭало аӡы амч раҭаразы иқәгылаз Кьалашәыртәи аӡхагалагатә станциақәа ҩба русура аиԥҟьара иахҟьаны ӡыда иаанхеит Ҷанба имҩаду ақыҭақәа Ӡыгәҭеи Баслаҭи, иара убас Турбаза ахәҭак. Уи иахҟьаны ари аҳаблаҿы аҩнеихагылақәа рҟны аҩбатәи аихагыла нахыс аӡы ҩеиӡом, иамоу ақәыӷәӷәара ахьазымхо иахҟьаны. Аӡы змоу ауааԥсыра ирыԥсыхәои? Аӡы змоу ауааԥсыра абыржәы аӡымҩангага амашьына ыҟоуп, убри изыхьӡуа, иахьак даҿызаауеит аӡы мҩангага изҭаху, убра домоуправление, первое домоуправление аҟны убри ирдыруеит. Нас дара иахьаҭахугьы аҭел ианаслак, аӡы згогьы, нас иахьахәлаанӡа даҿызаауеит аӡы мҩангага амни амашьынала. Уи хәыда-ԥсада ирызнаргалома? Хәыда-ԥсада ирызнаргоит, аи. Ҳара иҳалшо ҟаҳҵоит уахгьы-ҽынгьы, уахынлоума, ҽынлоума, абра аканахьлагьы ара амацара акәым, егьырҭ анасоснықәагьы ыҟоуп, ара агәыра даҽа ҩба ыҟоуп, аканагхалак, уахынла ыҟам, ҽынла ыҟам, амш цәгьоума, амш бзиоума, еснагь иҳалшо аремонт ҟаҳҵоит, ани ҳнапы иазыҟаҵо. Уажәазы зусура аанкылаз анасосқәа еиҭашьақәыргыланы ауааԥсыра аӡы роуртә иҟаҳҵоит, аха аԥхьаҟа ҳгәы иҭоуп азауад Свердмаш аҟны Кьалашәыртәи аӡхагалагатә станциазы анасос ҿыцқәа рҿаҵара ҳәа азгәеиҭеит Мераб Анқәаб. Анасосқәа рыҟаҵаразы иаҭахуп 90 мшы. Иахьа шьымҭан сасит Свердловск, иҭзыжьу заводк ауп абри, Урыстәыла дуӡӡа заводк ауп иҭзыжьу убри анасос, Свердмаш ҳәа. Иахьа ҳаицәажәон, ианаҟаҳҵо асрокқәа ҳанахьӡуа, аахәагьы зегьы иузынасышьҭуеит аԥошьҭа аҟны, иҳәеит, зегьы еилкааны иузынасышьҭуеит, иҳәеит, абыржәы ҳаԥшуп. Аусурақәа џьҭаарамза 26 рзы ихыркәшахап ҳәа агәыӷра ыҟоуп ҳәа азгәарҭоит аусзуҩцәа. Дара ирылшо зегь ҟарҵоит ауааԥсыра ӡрыжәтәла реиқәыршәаразы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.